Sarong kasulo ang nagbungkara sa sarong edipisyo sa Alfelor Street sa Barangay San Roque, Irigas City, pasado alas 4 kasubagong maagahon. Sigun ki SFO3 Rodel Buenaflor kan Irigas City Fire Station, sa third floor kan edipisyo nagpuon an kalayo. Padagos pang pigi-imbestigaran ang naging kausa kan kasulo. Saro sa pigihiling na anggulo kan mga bumbero iyo ang pagkakaigwanin leakage sa linya kan kuryente sa lugar. Di man pigahali ang posibilidad na may planong manhabon sa edipisyo kaya nangyari ang kasulo. Nagdurar nin labi sarong oras ang kasulo antes na dagos ng mapalsok ang kalayo. Pigtawan doon man kan BFP Irigas City ang importansya kan regular na pagrikisa sa linya kan kuryente sa mga residensya. Baka po inaabot na nin leak ang tubig, nagtagas na sa mga insulator na bakbak sa royan sa pinagikanan. And at the same time po, ito pong mga nagagamit ng mga baga-baga-baga ito, mga panggatong. Imangin-angin nyo yan, hindi ka mahiling baka maka-transfer man sa may mga pwedeng pagikanan ng kasulo. Pagsukong tapong maray, kumbaga i-extinguish pa siyang maray bago mag-alis sa tuyang araw.